Cyn bod ni'n edrych ymlaen at y gêm prawf, yr ail gêm prawf di Sadwrn, ni wedi clywed wrthos ma bod Steve Tandy wedi cael swydd hyfforddwr Cymru. Ti'n nabod Steve yn dda iawn, wrth gwrs, y dyddiau di gyda'r gweilch. Be neud i o'r apwyntiad na? Ie, dechreuais i yn Castell Nedd yr un dydd â Steve Tandy a Duncan Jones. So ie, fi'n chuffed achos mae'n... Mae'n fwy neis. Mae'n boi, really neis. Mae'n eitha grumpy, ond mae'n gweithio really galed i bod ble mae e nawr. Mae'n wedi bod mas gyda Waratahs, dechreuodd e gyda Bridgend, wrth gwrs y gweilch, a wrth gwrs beth mae wedi gwneud gyda'r Alban hefyd. So ie, fi'n gobeithio byddai'n cael lot o help ar y ffordd, achos y swydd ddim yn fynd, mae'n swydd galed yn dweud. Mae wedi bod yn eitha onest, ond mae'n rhywun sy'n wastad rhoi 100% mewn i rhywbeth. Gobeithio mae'n rhoi y hyder sydd â fe mewn i'r swydd hefyd, a fi'n gobeithio bod e'n cael gyd o help mae'n gallu cael, achos mae'n boi ffein, ond mae lot o gwaith fi'n wneud hefyd. So ni'n ffindo fe'n diddorol wrthnos ma, ni'n darllen o'r bod Dave Redden wedi gweud nid Steve yn unig bydd yn dewis ar y fforddwyr o'i hamgylch e. Ti'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth diddorol? Na, mae'n diddorol, so cytuno dy fe, achos os ti'n moyn rhywun dod mewn i'r cafan, mae'n sort of really pwysig yn mynfyned. Dyle Steve Tandy dod pe bynnag mae e'n moyn mewn, achos yn diwedd y dydd swydd fe yw e. Mae'n rhoi y hyder mewn i fe, a gobeithio bod e'n cael y cyfle i wneud na.